Revelation kiti John henga thuphon bung 22. Chang 1. Chuin ama chun Pathen le Kelngoinou laltouna a kona put hintui luidung crystal songvala val khosung lamlen lailunga chu eivetsah tan ahi. Chang 2. Chule luidung chu apanglang toh a hinthing keh ahin, aga jat chom chom 12 ga a, alhaseh a ga jingjing ahi. Chule thingna ho chu namtin vaipi boldamna ahi. Chang 3. Chule sapset umtalou hel ding ahi. Chule Pathen le Kelngoinou laltouna chu asunga chu um ding ahin, chule asohten ama chu ajen dingu. Chang 4. Chule amahon amai amu dingu, chule achaluva amin um ding ahi. Chang 5. Chule jan umtalou hel ding ahi, chule amahon thaomei vah le nisa vah ngaitalou hel ahiuve. Pakai Pathen in amaho asalvah ding ahijeh chun, chule amaho chun atonsot, atonsot geiya vai apoh dingu ahi. Jesu hung vah ding ahi. Chang 6. Chuin aman kajah a, thu hicheng hi tahsan um le dihtah ahi. Chomkhat joule hung soh ding hichengse chu themgao ho lhagao Pakai Pathen in asohte vetsah dinga avantil asol ahi. Chang 7. Chule ven, kahung vah ding ahi. Hiche lekhabua lhagao thuseidoh ho chengse nitpa chu anunnom ahi, ati. Chang 8. Kei John tah in hichengse hi kajah chule kamu ahi. Kajah a chule kamu phat chun hichengse pi eivetsahpa vantil anga chun ama chu chibai buh dingin kabohkhup tan ahi. Chang 9. Hichun aman kajah a, chingthei jin, hitobang chu bol hih in, keima nangma sohchanpi le nasopi themgao ho sohchanpi chule hiche lekhabua thu nitte ho sohchanpi kahi bouve. Pathen joh chibai buh tan, ati. Chang 10. Chuin aman kajah a, hiche lekhabua lhagao thuseidoh ho hi imcha hihhel in, phat anaitah jeh hin. 11. Achonphalou chun chonphalou bol jing hen, aboh chu boh jing hen, chule achonpha chun chonphat bol jing hen, athenga chu athengin um jing hen. 12. Veuvin, keima kahung vah ding ahi, chule athilbol achonna dungjui cheh a lethuhna kapeh ding tohman kakoma aume. 13. Keima Alpha le Omega kahin, amasa le anukhah kahi, chule abul le aleh kahi. 14. Hinthing chu lo theina ding le kotpia lutna khopi sunga lut theina dinga avon kisop theng ho chu anunnom ahiuve. 15. Uicha ho le doichoi ho, chule jon thanhoi pan ho le tolthatte ho, chule milim hou ho, chule thujou sei ngailu a semdoh ho pama aumui. 16. Kei Jesun houbung ho a dinga hicheng thu hi nangho hettohsah dinga kavantil kahin sol ahi. Keima David jungpi le achilhah jingvalpa vahtah chu kahi. 17. Lhagao le mouvin hungin tihen, chule adangchah chan hung hen, agochan in manbeijin hintui chu kilah hen. 18. Hiche lekhabua lhagao thuseidoh ho hi ajachan kahettohsah a kaseipeh ahi. Koi hile hichengse hi abelap aum le Pathen in hiche lekhabua kisun suhgamna ho chengse hi achunga abelap ding ahi. 19. Chule koi hile lhagao thuseidoh chule lekhabua thu ho lamanga aum le Pathen in hiche lekhabua kisun hinthinga kon le khopi thenga kona chu achan alahmang ding ahi. Hicheng thu hettohsah chun ahi, kahung vah ding ahi, ati. Amen. Pakai Jesu hungin. 21. Pakai Jesu mi lungset chun mitheng ho umpi hen. Amen. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.